Tere jälle! Et nüüd ma räägin teile natukene rahast. Ja kui ma nagu rahast räägin, ma kõigelt räägin teile ühe loo. Et kindlasti te arvate, et te nüüd saate kõik targemaks ja lähete siit nii-öelda rohkem suuremate teadmistega ära. Mina selles nii-öelda sugugi kindel ei ole. Minul on tegelikult praegu täiesti vastupidine soov. Et kas te olete kuulnud siukses filosoofist nagu Anaximenos? Et tema oli selline filosoof, kes oli oma aja üks kõige targemaid inimesi. Ta teadiski absoluutselt kõigest kõike. Mitte nagu Aristoteles, kes arvas iga asja kohta enamasti valesti, aga tema arvas väga palju seda asja õieti. Ja temal oli muidugi õpilased, keda ta siis õpetas. Ja üks õpilane ei saanud üldse aru, et kuidas nii tark inimene räägib tal, et ta noh, mitte midagi ei tea ja rumal on ja nii edasi. Ja siis võttis ta oma õpilase üks päev kaasa, ütles, tead, ma nüüd näitan sulle midagi. Ja läks temaga mereranda. Läks mereranda ja võttis ja läks joonistas sinna liiva peale ühe sellise väikese ringi. Mul ei ole midagi näidata, kui ütleme, et üks väikese ringi joonistas tegelikult. Ütles, näed, need on sinu teadmised. Ja siis joonistas suure ringi. Ja need on kõik minu teadmised. Et nagu sa näed, on minu teadmised palju suuremad kui sinu teadmised. Aga vaata, see minu suur ring puutub sellega, mis minu teadmised ei ole. Ehk sellega, mida ma ei tea, palju rohkem kokku kui sinu väike ring. Ja sellepärast ma teangi, et ma midagi ei tea. Nii et kui te täna saate teada midagi ja selle tõttu teie teadmatus suurene, siis ma arvan, et ma olen oma ülesande täitnud. Kõigelt ma räägin teile siis rahast. Et mis asi on üldse raha? Et selle üle ei olda ka nagu ühel meelel, et on targemad inimesed on öelnud, et raha on ainus meeldiv asi rikaste inimeste juures. Selline asja mõni ütleb, et ta on nii-öelda kõige kurja juur. Aga läheb nii-öelda natuke asjalikumate variantide juurde, et kõigepealt näiteks vahetusväärtus. Et kas raha on vahetusväärtus? Mina arvan, et vahetusväärtuseks sobib ta väga hästi, sest enamus ajaloost on ta seda olnud. Raha ei pea olema paper, ei pea olema metall. Vahetusväärtuseks on kõlvanud ka kõik muud asjad, näiteks mingid orava nahad ja pipra terad ja eriti hästi kõlvas sool. Et kui näiteks Afrikas vahetati soola kulla vastu, siis olid aafriklased, vaatasid need eurooplased ikka täiesti idioote, sest nad võtavad nii-öelda mõtetu kollase metalli ja annavad vastu väärtusliku soola. Nii et vahetusväärtuseks on ta päris hästi olnud. Või siis teine näide, näiteks äärmuslikes olukordades olid teises maailmasõja ajal, olid näiteks rahaks lihakonservid. Väga hästi sobisid vahetamiseks, vahetati ühte asja teiseks. Aga lihakonservidega oli see häda, et ühel hetkel üks inimene arvas, et ta lihakonservi peaks lahti tegema, et tal on mingi sisemine väärtus ka, et sööks ära. Tuli välja, et lihakonserv oli pahaks läinud. Ja läks tagasi viima, siis öeldi, et tagasi me ei võta, et lihakonservi ei ole vaja lahti teha. Ei pea küsima seda, mis seal sees on. Et see on meil ka praeguses olukorras mõningad asjadega maamoodi, et ärme küsi, mis seal sees on. Nii, aga võib-olla toopis peaks olema väärtuse kandja. Et teiste sõnadega, kas ta on see liha, mis seal on sees, peab olema või ei ole. Kas rahal endal peab olema mingi väärtus? Paraku on niimoodi, et ma lähen nüüd kohe päris juurte juurde, et kui vaadata finantsajalugu, see on nüüd tunduvalt pikem ajalugu kui naftaajalugu, kus ma olen väga lihtne mööda panna, siis maailma, ütleme, rahandusajalugu on 2600 aastat. Ja sellest 2560 on olnud rahandus ühel või teisel moel seotud mingi reaalse vara, enamasti kas kulla või hõbedaga. Et rahal on olnud reaalne tagatis. Praegust olukorda mina nimetan maailma ajaloos eksperimendiks. See on esimene eksperiment 40 aastat, kus rahal enam tagatist ei ole, kus raha juurde trükkimine sõltub keskpankurite tarkusest, pankadest ja nii-öelda normatiividest ja teatavasti nii-öelda inimkond ei ole praegusel hetkel kõige targem minu arust. Et mõnikord ma loengutel küsin, et kui öelda, et arvestada, et inimkond on nii-öelda nagu inimene, kes sünnib, kasvab, on puberteet ja täiskasvun, et kui vana on nii-öelda praegu inimkond, siis mina pakuks, et vanuseks kuskil 12-13, et ta nii-öelda meeldib sõja mänge mängida ja sellukest ütleme selge terve mõistusega täiskasvanust nii-öelda inimkond on praegu selle hetkel veel kauge. Et põhimõtteliselt siis ütleme nii, et viimased 40 aastat on maailmas olnud eksperiment, kus rahal ei ole mitte mingisugust väärtuse kandmisega, mitte midagi seotud. Et ta on praegusel hetkel ainult paber ja mulle meeldib selle kohta öelda, et ega paber on sama hea kui päris raha muidugi. Et äkki sa teeme nüüd ühe väikese kingituse, ma tõin teile ühe väikse kingituse kõigile kaasa. Ja me jagame selle laiali. Kas teile nii nagu alatud vanematele meestele kõigepealt või? Anname järjest. Tegemist on rahaga ja ma tahan öelda, et ajaloos
on teatavatel ajahetkedel on tõesti niimoodi, et minul näiteks panga arvel olevad 15 000 eurot on mul väga lihtne vahetada näiteks sõiduauto vastu. Ja need toredad paberrahad, neid paberrahasid, mis oli, sai vahetada näiliselt lõputult, et ligi üle 20 aasta iga päev pangas 5 ja 10 kuldrublade vastu. Nad olid täiesti võrdsed, ei olnud mitte mingit kahtlust. Et ühe sõnaga, see on praktiline näide selle kohta, et aeg ajal toimuvad ajaloos sellised nüüd murdelised sündmused, mille kohta minu lemmik Tau Keisi ütleb, et kus jää muutub nii-öelda veeks, et sellised nii-öelda sündmused nagu Venemaal 1917, Hiinas 1953, seal ütleme siis Zimbabwe siin 2002 ja 2008 ja ütleme sellised olukorrad, kus toimub nii, et nii-öelda eelnevast olukorda enam tagasi minna ei saa. Et jah, praegusel hetkel on elektrooniline raha täpselt võrdne paberrahaga ja kaubaga. Ja minu väide on see, et see on ajalooliselt praegusel ajahetkel ja ta kindlasti ei ole pikaajaliselt niimoodi. Aga selle juurde tulen natukene hetke pärast tagasi. Kas raha peaks olema väärtuse säilitaja? Ja kui raha funktsioon üldse tuli, siis hakkas see asi pihta sellest, et inimene tegi tööd ja töö eest pidi saama tegelikult vastu teist tööd. Noh, mina kasvatasin karja, teine andis mulle vilja vastu. Aga küsimus on selles, et võibolla ma ei tahtnud seda sellel aastal saada. Tahtsin kahe aasta pärast. Ja täiesti loogiliselt kahe aasta pärast peaksid sa sama palju vastu saama. Aga praegusel hetkel väärtuse säilitamine on täiesti ära kadunud. Ja selleks on olemas selline tore termin, inflatsioon, mis sööb ära. Inflatsioon ei ole mitte mingisugune hindade tõus, vaid inflatsioon on raha hinna langus. Siin ei ole mingit küsimus. Nii-öelda väärtuse säilitaja raha peaks olema, antud hetkel ta ei ole. Kas raha peaks olema mõõdik teiste kaupade suhtes? See mulle endale väga meeldib see termin. Mõõdik. Peaks olema küll mõõdik. Aga raha puhul on asi nagu paigast ära. Raha oli mõõdik terve 19. sajandil, kui Euroopa oli kullastandardil. Ja ligi 60 riiki oli kullastandardil, Hiina oli hõbedastandardil. Ja 19. sajand ei olnud ühtegi suurt sõda Euroopas. Mõõti ühik oli kõikides riikides sama. Valuuta kursid ei liikunud. Liikusid intressid. Praegu on mindud teistpidi. Intressid määratakse ära, aga valuuta kurss liigub. Ja me peame seda normaalseks ja me isegi ei arutle ega filosofeeri selle üle, kas see on nii. Kuidas saab olla mõõdik see, mis on iga päev ise mõõdikuga? Kui me läheksime poodi ja meeter on iga päev üks päeval 80 cm, teine päev meeter 20 või kilogramm on üks päev 10 grammi raskem või järgmine päev, siis me peaksime seda väga ebanormaalseks. Aga raha puhul me peame seda väga normaalseks. Noh, tähendab, et me oleme sellega harjunud. Kas raha peaks olema kaup? Või mõni ütleb, et raha ongi kaup. Me kaupleme rahaga. Jällegi mina ei tahaks siin vahel üldse nõus olla. Kui raha on kaup, siis ta peaks olema miinusmärgiga kaup. Kui teiste hinnad tõusevad, siis raha hind langeb. Nii et ta ei ole kindlasti kaup. Mulle meeldib järgmine, et on natuke nii-öelda energia, et rahaga saab teha praeguses aja ja ruumi hetkes tehinguid, millel on energeetiline taust. Jah, et kui sul on raha, siis saad ehitada piltlikult pilvelõhkujaid asju. Seal Singapuris ehitada laevakujulise suure hotelli. See on nii-öelda energia, jah, mingil määral. Ja nagu ma ütlesin, ta on võib-olla ka kõige kurja juur, sellepärast, et on looduses ühiskondi, kes töötavad ilma rahata, sipelgad ja mesilased, aga tundub, et me sinna ikkagi tagasi ei lähe. Praegune pangandus, jah, viimased 40 aastat põhineb usaldusel. Muidugi see usaldus on väga huvitav, et see usaldus piirdub ainult sellele, et meie peame usaldama raha, paber, raha, aga pangad, kui nad meile laenu annavad, siis nemad meid ei usalda. Siis nemad tahavad ikkagi tagatis saada. Nii et usaldus on hetkel natuke ühepoolne. Lisaks ütleks nii, et praegune maailmas on inflatsioone ja rahasüsteemi hävinguid väga palju läbi elatud. Ma ei tea, me ei saa väga midagi teha, kas mõni akna on lahti. Kui rakken lahti, siis paneme. Et maailmas on läbi elatud paberraha krahke väga palju. Õieti võib öelda nii, et ei ole olemas ühtegi paberraha, mis ei ole lõpuks jõudnud krahili. Isegi dollari puhul on praegu järgi ainult 3% sellest algsest väärtusest. Ja selle kohta üks filosof Voltaire ütles, et iga paberraha jõuab lõpuks oma normaalse väärtuseni, mis on tegelikult null.
nii-öelda eranditult kõik paberrahad on praeguseks hetkest lõpetanud ajaloo prügikastis ja minul meeldib öelda, et minu lapselapsed mängivad monopoli eurodega ja ma ilmselt arvangi seda, nii see tõenäoliselt ongi. Et paberrahi oleme me ise läbi elanud Vene ajal, aga mis on läbi elamata, on elektroonilise rahakrahi. Et inimestel on arvamus, et nii-öelda noh, pank on selline turvaline kindel, kui keegi räägib pangast ja kindlusest, siis ma küsin alati, võtaks kaks arvu, võtaks nüüd kas nüüd kogu Euroopa kohta, et kui palju on hävitud raha pankades ja kui palju on inimestel kodust raha ära varastatud. No ma isiklikult olen veendud, et see arv on 10 kui mitte 100 korda suurem nii-öelda pankade kasuks, et palju seal ikkagi tegelikult ei hävinud. Mis puutub elektroonilisse rahasse, siis seal on meil rahv läbi elamata. Ja kõige lähemal olime me sellel aastal 2001, kui sõitsid need kaks lennukid pilvelõhkujatesse. Sel ajal olid pankade varuserverid nende samade pilvelõhkujate all. Ja kui need oleks kokku kukkunud, siis oleks väga raske olnud seda nii-öelda taastada, mis oleks olnud. Peale seda nad viidi New Jerseysse ära. Et praegu on ja veel osa pankade keskservereid on Panamas, nii et nad on maailmas hajutatud. Aga noh, teada on ju see, et isegi NASA on öelnud, et kui toimub see nii-öelda päikesel elektrilise magnetpurse, mis oli 1853, mis pani telegraafi ruumides paberi põlema, et sellist pole 150 aastat maa peal olnud, et kui palju siis nii-öelda see mõjutab töötavaid arvuti kiipe, seda ei oska öelda. Ma võin öelda ainult ühe arvu, võite selle, et ettekandel Ameerika kongressile oli siis uuring selle kohta, et kui terroristid suudavad kaperdada või osta ühe skuudraketi, 100 000 dollarit mustal turul, Põhja-Koreaga kokkulepid, et saavad ühe nii-öelda tööti pommi ja panevad selle plahvatama New Yorki kohal Manhattanil. Siis see lööb korrast ära välja kõik töötavad arvuti kiibid ja tõenäoliselt elektroonilisest rahast ei jää me mitte midagi järel. Et see oli nii-öelda sellised asjad. Aga me ei ole sellist asja läbi elanud ja kindlasti on parem, kui selle peale ei mõtle. Et ütleme niimoodi, et mina annan fakte, aga kuidas on öeldud, hoiakute ja seisukohtade muutmine ei sõltu minu faktidest. Et inimestel meeldib oma arvamusi säilitada, sellepärast, et siis peab sõltub midagi muutma. See on kognitiivne dissonants, on selline psühholoogiline termin, ja aga mõned fakte on ikka edasi. Üks pilt ka veel. Kes teab, mis pildil on? Raha. Õige. Pildil on Japi saarte raha. Et selle kohta on nüüd lugu ka olemas, legende, aga sa oled päris tõsi olnud, et selle saare kõige rikkamal perekonnal oli neli sellist kivi. Ei, neil oli kolm kivi ja nad läksid neljandale järgi ühele naaber saarele, kus see tahuti välja. Ja see oli kõige suurem tükkene kivi seal ja tõik paadi ka ära, aga häda oli selles, et paat uppus ära ja kõik kujusid välja sealt. Nad olid sellised head ujujad. Aga point oli selles, et kuigi see kivi oli ära uppunud, sain nad selle kiviga edasi tehingud teha. Ja osta ja müüa ja kogu aeg oli teada, kelle omadusest edasi on, kuigi enam praegu pärast keegi ole näinud, et kas see kivi ka tegelikult on merepõhjas. Et selline huvitav asi, et ma ei taha praegu seda seostada nii-öelda praegus ajaga ja rahaga ja rahatagatistega. Et ma arvan, et praegusel hetkel need rahakogused ja te põhimõtteliselt peaks rahakogus ja kaubakogus üheaegselt võrdeliselt kasvama, aga hetkel need asjad ei ole niimoodi. Ja lähen siin koha peal natuke ajaloo juurde ja vaataks, mis moodi on ajaloos neid asju varem lahendatud. Ja kas siit on ka midagi meil praegu õppida. Alustame Rooma keisri riigist. Üle 1000 aasta püsiv süsteem, mis oli väga edukas. Aastal 10-260-250 aastat inflatsiooni praktiliselt ei olnud 0,4% aastas. Ja siis järsku 260-340 hinnad tõusid 20 korda. Mis siis juhtus? Juhtus selline asi, et see hakkas nii-öelda Neeros pihta, nii kui ma esimesel sajandil tema oli kõige väiksem, kes võttis kätte hõbemündid, sulatas ülesse kõigepealt ja pani sinna mitte enam 100% hõbedat, vaid 90% hõbedat. Ja järsku oli sul samasugune münd, aga sul oli need 10% rohkem. Järelikult sa olid rikkam. See järel vähendati seda sisaldus 85%-le. Markus Aurelius tõmbas ta veel allapoole, 75%-le. Ja kolmanda sajandi keskpaigaks oli inflatsioon juba kuskil 5%. Ei, tähendab, ei, mitte vabandust, mitte 5% on inflatsioon, vaid järgi oli 5% hõbeda sisaldusest. Aga inflatsioon oli selleks hetkeks 15 000%. Et see oli selline tore hat-trick, et nimetame seda raha lahjendamiseks. Rahaga on tegelikuses, seadus on ülilihtne. Iga käibele lastud dollar, jeen, kroon, euro lahjendab ülejäänute väärtust. Aga küsimus on selles, et me kohe ei näe seda, et siin on olemas ajaline viive. Ja kõige rohkem kasu saavad sellest nii-öelda raha juurde laskjad ka loomulikult.
et ajalugu näitabki seda, et aeg-ajalt ei saa riigid ja valitsused hakkama rahaga, mis neil on. Ja mis nad siis teevad? Siis nad tavaliselt lahjendavad raha, eriti peale sõdu. Fakt on see, et ükski riik ei suuda enamasti sõda pidada oma maksumaksjate arvelt. Sõda peetakse ära, makstakse raha ära, aga tulemusena pärast raha devalveerub või kaotab väärtust, ühesõnaga ei saa enam hakkama. No, Napoleoni vaesumine peale, Prantsusmaa vaesumine peale Napoleoni sõjaretki oli muidugi kõigil teada. Prantsusmaa üldse kokkukukkumine sai alguse omamoodi paberrahast, kui keegi on kuulnud üksest meest nagu John Law, siis see on maailma kõige geniaalsem aferist, kes oli selline mees, kes kõigepealt kui ta koju tuli, siis ta avastas, et tema naine on seal ühe teise mehega, kutsus selle mehe duellile, vastu seaduse laskis selle mehe maha, mõisteti surma ja kaks päeva enne seda, kui ta maha pidi lastama, õnnestus ta vanglas pääseda, mõned ütlevad, sai ostis vabaks, mõned ütles põgenes Prantsusmaale, Hispaaniasse käis igal pool ringi, Prantsusmaal hakkas Orleansi hertsogiga asart mänge mängima, kes oli kuninga soosik ja sattus nii-öelda kuninga soosikuks ja kuna tal olid rahandusalased teadmised, siis ta pärast oli nii-öelda rahandusminister, keskpanga esimees ja lõi Mississippi mulli ja talle kuulus pool riiki, nii-öelda praktiliselt. Lisaks lasi ta käibele paperraha, sest avastas, et paperraha on nii ja last, et sul ainult rikkus kasvab. Ja siis sai veel igasugust nalja seal veel edasi, et metallraha omamine keelati, öeldi, et üle 500 liivri ei tohi metallraha omada, Voltaire ütles, et see on kõige lubamatum asi. Nii et mis ma tahan öelda on see, et juba paperrahaga seal pandi alus alla sellele, et Prantsusmaa revolutsioonile, mis leidis aset ikkagi 20-30 aastat hiljem. Nagu ma tahan öelda, nimetame neid protsessid ajaks, need asjad ei toimu koheselt. Et ma loodan, et kunagi tehakse sellest film, et John Law minust üks eriti huvitav, et ma kohta nagu lugen. Aga vaatame edasi, mis siis ajaloos veel tehtud on. USA kodusõda, ta on selline tore asi. Põhjas lõusid hinnad 4000%, ei vabandust, lõunas 4000%, põhjas 60%, aga lõuna puhul oli küsimus selles, et nemad finantseerisid oma sõda võlakirjadega. Ja võlakirjakatted olid absoluutselt kindlad. Need olid puuvilla tagatisel ja puuvill oli see, mille koht olid sõlmitud lepingud kuni selleni välja, kuidas nad sinna Inglismaale lähevad. Laevade kõik ära sõidu ja saabumise tähtajad, loomulikult nendest mitte üheski ei peetud kinni. Esimene maailmasõda. Esimese maailmasõja ajal USA riigi võlg kasvas 1 miljardilt 25 miljardile. Esimese maailmasõjaga on seotud nii-öelda siis kullastandardi kokkukukkumine. Mitte kullastandard ei põhjustanud maailmasõda, vaid eelnev raha juurde kasv, millele ei jätkunud kulda, et riigid arvasid, et nad võivad kulutada rohkem, kui nad tegelikult tohiksid. Nii et juba 1913 kuni 1918 oli Saksamaal 1040% inflatsioon, Inglismaal 700 ja Prantsusmaal ligi 400. 1923 oli siis see Saksamaa kõige toredam inflatsioon, maailmas üks kõige tuntumaid, mitte kõige suuremaid, kus hinnad olid 1923 1,26 triljonit korda suuremat kui 1913. Ja 1923 oli siis New Yorkis oli kirjas, et Saksamaal on 33 trükki tehast, kus tuleb iga päev 45 miljardit marka. Praegu palju Ameerikas rahatehased on, seda ma ei tea. Ma tead, et vahepeal iga kahe päeva takka pidi lendama puuvingutäis lennuki Iraani ja viia sinna sularaha või Iraaki nähda. Teine maailmasõda. Peale teist maailmasõda, järjekordseltega sõda, siis ei saanud pidada, et me korjame rahvalt makse ja selle ajal siin ehitame lennukeid. Jällegi elati ette ära. Suurimad inflatsioonid olid Ungaris. Ungaris oli 4,19 kvintiljonit protsenti oli siis inflatsioon aastas. See on miljon triljonit, ma ei tea, kui suur arv see on. Aga selle kohta natukene ettekujutust, et kui sul on miljard, ütleme nii, et kui samasugune inflatsioon on praegu, kui sul on miljard dollarit, mõnel mehel on maailmas rohkem, 1. jaanuaril, siis 3. märtsil on sul järgi sellest 1 sent. Ehk teiste sõnadega, asi, mis maksab 1. jaanuaril 1 sent, siis 3. märtsil maksab miljard dollarit. Minu jaoks tähendab see seda, et see on kõige parem võimalus maailmal praegusel hetkel võlakriisist välja tulla, sest võlakriisist välja tulemiseks on 3 võimalust praegusel hetkel, mis see nii-öelda need võlad, ma pärast näitan arve ka, et ütleme nii, et kui Ameerika kõik võlad kokku, kõik, eramajandused, riigid ja nii-öelda ka need meditsiinivõlad on 200 miljardit,
siis vara on Ameerikas 74 miljardit, nii et ma ei näe isegi varianti selle ära maksmiseks. Aga kolm varianti. Esiteks, maksta võlad ära, mida ma praegusel hetkel ei näe. Teine on kuulutada välja riigi pankrott, jätta seda võlad maksmata, mille kohta öeldakse, noh, Ameerika ei saa pankrotti minna. Ja kolmas, vabaneda võlgadest läbi raha trükkimise ja hyperinflatsiooni, mida on ajaloos siiani tehtud kümneid, et mitte öelda sadu kordi. Siiamaani on kõik need hyperinflatsiooni olnud mitte lääne riikidest. Ja üks uuring oli see, et 130 riigist on viimasel 7 aastal, see oli 3-4 aastat tagasi, on olnud hinnatõus vähemalt 2 korda, 100%, aga nende hulka ei kuulunud Euroopa Liidu riigid, pluss ei kuulnud Austraali, Uus-Merema, Kanada ja USA. Aga praegu see letmise spiraal on jõudnud üles poole, et kui Zimbabwes oli hyperinflatsioon, siis sai, neil oli kogu aeg nii-öelda backup olemas, nemad kasutasid USA dollarit, et kui USA salgab hyperinflatsioon, no siis enam nagu backupi mina praegu see letkel kuskil maailmas ei näe. 1971 kukkus Bretton Woodsi süsteem kokku, enne seda toimus Vietnami sõda. Neid asju nagu otseselt ei taheta seostada, mina neid tahaks ikkagi seostada, loomulikult siin ei ole mitte mingisuguseid küsimusi. Ja kui nüüd vaadata praegust olukorda, siis maailmas peetakse ka sõda. Mõned ütlevad, maksab miljard dollarit päevas, mõned 2 miljardit. Need on päris suured arvud. Ja kuskil peab see midagi kinni maksta. Nii et nüüd tänane äripäeva uudis, et inflatsiooni pole tulnud ega tule ka mitte kunagi. Noh, selle vastu mina natukene kahtleksin. Siin koha peal ma tahaks nüüd rääkida ühest mehest, mis läheb praeguse ajaga nagu kokku. Ehk olukord, kus majandust stimuleeritakse raha juurde tulemisega. Jaapanist räägime. Jaapanis oli 1930 ka kriis. Ja Jaapanis selline mees Takahashi Koreiko oli Jaapani panga juht 1911-13 ja hiljem oli ta finantsminister. Ja 1931 hakkas depressioon, siis ta alustas nii-öelda keinesiaanlike meetoditega. Andis laenu, avalik sektor laienes, eksport kasvas, kõik oli super. Loomulikult jeen kaotas 40% oma väärtusest, noh, nii-öelda rahvas muutus vaesemaks, aga see ei olnudki võib-olla kõige hullem. Majandus stabiliseerus. Ja siis ta oli piisavalt tark, ütles, et see on vaja nüüd ära lõpetada ja lähme nüüd normaalse majandusjuurde tagasi. Eike ühe sõnaga lõpetas raha juurde trükkimise, et mitte kogu riiki rahandust ära hävitada. Mis siis nagu toimus, 1936 alustas selle exit strateegiaga. Tulemuseks oli see, et ka sõjaväelastel ja armee puhul tõmmati kulutused tagasi ja armeel ei jääd midagi muud üle ja võtlesid kätt ja lasita lihtsalt maha. Sellega see olukord lõppes. Ja kuna jaapanlastel on pikaaline mälus, ma arvan, et see on ka üks põhjus, miks see praegune olukord on 20 aastat kestnud, et ei ole ühtegi julget meest olnud, kes oleks võtnud vastu selgeid otsuseid. Et lihtsalt üks ajalooline fakt. Peale seda, kui rahandus... Kus ma siin nüüd olen? Ei, rahandust. Mis ma siin oli see? Aastast 1970 on siis peale seda, kui siis nii-öelda see Bretton Woods on kokku kukkunud, on 140 panganduskriisi, 204 rahasüsteemi kollapsit ja 72 riigivõlakriisi IMF-i ametlikel andmetel. Nende hulka ei kuulu USA, nende hulka ei kuulu Kanada, ei kuulu Austraalia, ei kuulu Euroopa. Kuulub loomulikult Venemaa, kuulub siin Jugoslaavia ja nii edasi rääkimata kümnetest Lõuna-Ameerika riikidest ja 20-test Aafrika riikidest ja Aasia riikidest. Ja minu jaoks on see otsene tulemus paperraha puhul sellepärast, et hyperinflatsioone eelnevalt oligi praktiliselt ainult Prantsusmaal, kus oli ka paperraha ja siis oli muidugi ka mull Hollandis, millest ma võib-olla mõne sõnaga räägin. Võib öelda niimoodi, et arvutused on tehtud, et 3800 paperraha enam praeguseks hetkeks ei eksisteeru. Aga noh, inimene ei õpi oma vigadest. Ma arvan, et kui inimesest kuidas? Kellegi on see süsteemi vajanud, süsteem on töötud, ja võitud osast ühte moodi. Jah, aga nüüd me jõudma eriti huvitavasse kriisi. Näitan mõned lihtsalt pildid ka, mis omaselt on huvitav, et siis on Saksamaast, need ei ole lavastatud. Et paperraha, selle esimese pildi kohta on legend. Mida kusun, et on tõde, oli see, et mindi poodi mindi kärutäie rahaga, et mida kosta. Ja kui inimene läks poodi, noh, see jätis käru tänavale ja kui tagasi tuli, siis raha oli kõik alles. Aga käru oli ära varastatud. Sest kärul oli väärtus, raha oli olnud väärtus. Kütteks kõlbab muidugi paperraha väga hästi. Aga noh. Nii, mis mul siin edasi on? Raha tekkimine.
mida see tähendab? Et praegune süsteem põhineb usaldusel. 95% käesolevast rahast on elektrooniline. Et isegi paberraha, mis ma teile jagasin, isegi selline praegusel hetkel ei ole. Et sellepärast me oleme pääsenud kriisist, mis oli sotsialismi ja lõpul, kus paberraha ei jätku. Kus pangast tulevad raha kätte ei saanud, siis paberraha jätku. Kui praegu hakata raha välja võtma, no, siis esiteks see jätku paberraha, teiseks on kõik pangad ka pankrotis. Isiklikult ma ükskord tutvusin Hansa Panga bilansiga ja vaatasin, et no, päris ausalt, mina selle ettevõtte juhti ei tahaks olla. Neil on laene 10 korda rohkem kui on varasid ja laenudest oli, ma võin natuke eksida, aga 30% laenudest olid hilinenud tähtajaga rohkem kui 6 kuud. Et see olid väga, väga hullud numbrid. See praegu on Fred Panku või oli hädapanku? Ma pakusin, vaatasin mingi 2 aastat tagasi, aga loodame, et olukord on paranenud. Et asi läks hetkel paremaks. Kui 2008 kriis hakkas, et siis oli ju ka selge, et kuidas ta lahendama hakatakse, et lastakse süsteemi raha juurde ja oli küllaltki selgelt prognoositav, et aktsiinad hakkavad tõusma ja toimub nii-öelda näiline paranemine. Kas teate, mis on suurima lolli teooria? Suurima lolli teooriaga puutusin ma kokku, kui uuriti Soome kriisi 1995. aastal. Suurima lolli teooria on väga lihtne. Et ütleme nii, et ma tean, kui ma nüüd võtaksin selle mobiiltelefoni ja küsin, et kas keegi tahab ära osta selle 2000 euroga? Aga keegi ei taha ära osta. Aga ütleme, et kui sa ära ostaks 2000 euroga ja sul on suur tõenäosus, et naaber ostab 2200 ära, siis võiks osta. Ja see müüb 3000-ga. See on süsteem, millel põhineb praegused aktsiaturud. Inimesed isegi ei tutvu ettevõtte fundamentaalnäitajatega, noh Apple ja teised, vaid ostetakse selleks, et hiljem teisele kallimalt edasi müüda. Ehk teiste sõnadega otsitakse suuremat lolli. Suurima lolliteooria ja see päris hästi toimib ja siis imestatakse, et aktsiaturu järsku kukuvad. Tegelikult ettevõtted tuleb osta sellepärast, et ta on hea ettevõtte, maksab head dividendi kasumid ja toodab kasuliku produkti. Praeguse rahasüsteemi vanusest ma teile rääkisin. Praegune rahasüsteem ei ole tekkinud selle tõttu, et oleks nüüd öelda 2000-aastane tarkus ja majandusprofessor tuleks kokku saanud ja arutlenud ja välja pakkunud kõige parema efektiivsema rahasüsteemi. See on peale 1970. aastate kriisi tehtud raskes olukorras nii-öelda mingi valik, et hakkama saada selle olukorra. Ja noh, selle vilju me praegusel hetkel kulbime. Ütleme niimoodi, et inflatsioon ja majanduskriis ei ole mitte müstiline majandusseadus ja tundmatu loodusseadus, ega vältimatu nagu gravitatsioon, vaid inimeste otsuste poolt esile kutsutud fenomen. See on väga selgelt inimeste otsuste poolt tingitud. Nii, elektroonilise, ma olen paljud asjad ära teile rääkinud, elektroonilise raha ohud ma teile juba rääksin ära. Ma lähen natuke liigun nagu edasi, ma ei hakka teile vist ka tulbimaaniast rääkima, olete kuulnud kindlasti selles, kus tulpid ja hinnad kasvasid. Tulbimaaniast ikka ühe asja ma pean ära rääkima. Et tulpid ja hinnad kasvasid ligi 10 aastat või 7 või 8 aastat. Ja tipus maksis üks tulbi, mis ta oli siis sibul, praeguses vääringus $8 miljonit. Ja päev hiljem ta maksis 4 miljonit ja päev hiljem $2 miljonit. Aga mida ma tahan rääkida oli see, et sellel ajal hakati mitte müüma ainult neid tulbi tulpe ja tulbi sibulaid, vaid müüdi ka nii-öelda neid tulpe, mis kasvavad. Ja müüdi neid tulpe, mis on plaanis kasvama järgmine aasta panna ja ülejärgmine aasta panna. Ehk teha futuurlepingud ja tulevikulepingud. Ja siis, kui see kriis pauk ära käis, siis kõik olid väga hädas, et ma tahaks, et nende lepingud täidetaks. Kõik tahasid oma raha kätte saada. Kellelgi raha ei olnud, aga 17. sajand oli Hollandis väga arenenud riik, seal oli parlament, oli kohus ja pöörduti kohtusse. Aga kuna neid pöörduid oli nii palju, siis kohus ei saanud sellega hakkama, vaid ütles, et see on poliitiline probleem ja saatis selle parlamentile. Parlament ütles, et ei ole midagi, et nemad sellega ei tegele, et siin on nii-öelda majandus, ma ei tea, tsiviilvaidlus, et kohus peab tegelema. See käis edasi 3-4 aastat, kohus ütles, meil võtaks aega 200 aastat ja lõpus võeti vastu otsus, et kõik tehingud on kehtetud. Miks ma seda räägin? Ma olen ise ka valuutaturgudel mänginud ja teinud tehinguid ja nii edasi. See on päris suuri summasid maha mänginud, no loomulikult. Aga praegusel hetkel, kui sa teed tehingu, mingi tuleviku tehingu, ja teed 10 sekundit hiljem uue tehingu, sa avastad, et on vahepeal tehtud 35-40 tehingut. Ja nagu ma algselt ütlesin, tuleviku tehingute turg on suurem ligi 100 korda, arvudega natuke eksinud, kui kogu maailma kaubakäive. Igal juhul valuutatehingute maht üheks päevas on 3 päevaga on kogu aasta kaubakäive.
ja kui need tehinguid tehakse, et mina nüüd aasta pärast müün sulle naftat selle hinnaga ja ostan maisi selle hinnaga ja neid on tuhandeid ja tuhandeid ja kui need ühel hetkel ei täideta, siis ma tahan öelda seda, et ükski kohtu võim ega mitte ükski jõud ei suuda need kõiki läbi hekseldada. Et see on praktiliselt minu jaoks on nii-öelda derivatiivide graf on, sellest on väga palju artikleid kirjutatud, et on ka minu jaoks päris kindlasti tulemas. Et nende Ameerika pankade bilansid on niivõrd suured, mul vist siin presentatsioonis ei ole neid andmeid, aga ma vist ühes äripäeva artiklis kirjutasin, et kuni 200 ja 300 korda suuremad nende varadest on tehtud tehingumahte. Nii et mitte ühegi jõuga ei suudeta sundida neid tehinguid täitma. Nii et see on ka nagu ajaloost läbi käinud fakt. Nüüd selline oli siis see kõige kallim see sibul. Pärast tuli välja, et see oli geneetilise haigusega tulp, kuna sellepärast oli saanud teda kuidagi juurde toota, kui üritati pandi külma vette ja üritati sada imet teha, et saab samasugust värvi saada. Lõunamene pörsimull, see oli see tore koht, kus isegi Newton kaotas oma raha, kus kahe pealt tõusis hind 100 peale ja kukkus 20 peale, siis Newton arvas, et kuna ta oli tark mees, siis 100 peal müüs maha. 20 pealt mõtles, et ostab tagasi, aga noh, pärast kukkus ikka kahe peale ja jälle rahast ilma. Et on sellised tavalised asjad, pikk depressioon, Mehiko 1995. Ja nüüd on üks maailma edukamaid pöörse, Zimbabwe, aastaga tõusis 3700%. Aga pöörsi tõusi näita kunagi mitte seda, kas majandus kasvab, see näitab pigem inflatsiooni. Saksamaa pöörs tõusis 1920. aastal 88 punktil 26 miljardi 890 miljonini. Õige arvutas. 97% on ka selle ostujõud. Millal on selge hüperinflatsioon? Selge hüperinflatsioon on see, kui paperraha hind on odavam kui tualettpaberil. Et siin on siin nagu Zimbabwes, kuidas siis nagu kaubeldakse, käiakse ja sellise hetkel pannakse, ma ei tea, kas keegi näeb, see pilt on Zimbabwes WC's, kus on selge keeld, et WC's ei tohi kahelt kasutada paperraha. Et kasutage tavalist. Et järjekordselt, et see on niisugune suhteliselt tavaline ja asi. No üks niisugune graafik ka, nagu näete, tegemist on logaritmilise graafikuga, nii et iga vahe on tegelikult 10 korda suurem. Praegu on maailmas hästi palju võlgu. Jälle üks fakt, näiteks räägitakse Kreeka võlast, Hispaania võlast, Itaalia võlast. Kreeka, Hispaania, Itaalia ja Portugali kogu võlg kokku on suurem kui ühendriikide võlg iga aasta kasvab. Ja riigi võlgade mitte tasumine on hästi tavaline, näiteks 16. sajandil kuningas Edward ja Napoleoni kuningas etsid selle tasumata, selle tulemuseks oli muidugi pangasüsteemi häving, Firenze pankurid hävisid kogu maailma finanssüsteem mängiti ümber. Hispaania üle sajandi jooksul jätis 14 korda oma võlad tasumata, hästi normaalne. 1865 jäeti võlad tasumata, 1917 jäeti võlad tasumata, 21 Hiina, 23 Saksamaa, Argentiina osaliselt. Nii et see, et neid võlgu ära ei maksta, see on hästi tavaline, aga kui me arvame, et see nüüd meid ei puuduta, siis me eksime, sest tegelikult me maksame selle kinni oma elatustaseme langusega ja oma vara, eriti see, mis meil on olemas kuskil pankades, nüüd ostujõu langusega. Mõni mõtleb, et ma võtan laenu ja siis ma nagu pääsen. Ma Vene rubla lõppu kogu ajal oli see nii, praegusel hetkel ma natukene kahtlen sellest, sest tõenäoliselt enne kui hüperinflatsioon tuleb, ma arvan ikkagi lastakse sellel hetkel intressid ka vabaks, et ikkagi, toon te just ühe näite veel, et kuidas tuli Ameerika välja oma 70 aastate võlakriisist ja tuli välja väga lihtsalt. Laenuintress tõsteti 25%-le ja raha panka pannes sai 20%. Mis tähendab seda, et kui praegu seda teed minna, siis kui sa võtad 20 aastaks laenu, siis iga 4 aasta takka pead sa maksma maja võrra laenuintressi tagasi, mis on tegelikult täiesti võimatu. Ja kuna praegusel hetkel on põhilaenajad riigid ja öelda, Ameerika ja teised, siis ei suudetaks selliseid intresse maksta, siis selle tõttu nii-öelda seda teed, mis lahendaks majanduskriisi praegusel hetkel minna ei saa. Praegune kriis tuli ootamatult, mina muidugi kahtlen selles näiteks üks graafik aastast 2005, kus oli selgelt näha sisemajandus kogu produkti ja võlakoormuse suhe. Kui vaadata aasta 1929 oli näha, et oli krahk olemas, siis eeldada, et 2005 ei tule krahki ja me oleme teistuguses olukorras, pidi mõtlema ainult äärmiselt rumal inimene.
see oli, seda ei saanud välistada. Nii-öelda peale seda on võlg kasvanud. Ameerika majandusteadlane Neil Ferguson, kes on ka ajalugu palju uurinud, kelle raamat mulle väga meeldib, tema ennustas aastal 2008 sel ajal, et võlg oli tõustud 7 aastaga 5-9 triljonile ja ütles, et aastaks 2017 tõuseb ta 12 triljonile. Praeguseks hetkeks on see ligi 16 triljonit. Nii-öelda nad on väga palju mööda pandud, et need süsteemid järjest kiirenevad. Järgmine arv on võetud Shadow Statistics, see ei ole nüüd Ameerika ametlikud numbrid. USA kogu puudujääk on 204 triljonit, see sisaldab kõiki eraisikute laene, firmade laene, osariikide laene, üliõpilaste laene, riigilaene. Kõik varad kokku on 74 triljonit, auk on 130 triljonit, mis teeb 400 000 dollarit inimese kohta, 16 miljonit dollarit neljaliikmelise perekonna kohta. No võtta, et maks on, ma ei tea, 10% peaks teenima, ei 1,6 miljonit. Ta peaks teenima siis 16 miljonit palka, et sellest võlg ära maksta. Ütleme, kuna võlg suureneb 5 miljonit dollarit sekundis, siis nagu tegelikult ei ole üldse mitte mingit varianti seda ära maksta. Ameerika võlast ei räägita, sellepärast, et Ameerikal on enne olematu eelis. Nemad saavad oma sisevõlga noteerida, välisvõlga noteerida sisevaluutas, mitte ükski teine riik ei saa. Et kui meie tahame laenu võtta, siis meie ei saa seda võtta nii-öelda euros. Me ütleme, et tegelikult euros saame, aga Eesti kroonis ei saanud. Kunagi ma tegin arvutuse, kui Eesti laenaks sama palju nii-öelda krooni ajal kui Ühendriigid ühe inimese kohta, siis oli arv oli see, et meie eelarve võiks olla 30 miljardit suurem, ehk ühe aastaga valmis ehitada Saarema silla, Tartu, Tallinna maantee ja niimoodi iga aasta. Nii et Ameerika rikkus ei ole pärit mitte suuremast ja paremast tööst, vaid laenust ja see laen on samamoodi tegelikult nii-öelda üle maailma teistele riikide arvelt. Kuna hiinlane töötab tegelikult 2 dollaris päevas, ta lõputult nii valmis tegema ei ole, nii et siin on ka muutusi tulemas. Nüüd ma liigun natukene edasi, seda ei ole vaja. Näiteks teil nüüd seda, kui suured need võlad on, et kui suur on arv triljon. Muide on öeldud, et Ameerika president peaks endale võtma uue finantsnõustaja, et teada saada, mis arv tuleb peale triljonit, et milline see järgmine number on. Ja teine asja, et Zimbabwe keskpankurile öeldi, et temale peaks andma Nobeli selle nii-öelda hariduspreemia, kuna tema õpetas oma riigi kodanike arvutama suurte arvudega. Kui suur arv on triljon? Nii, siin peaks olema siis miljon eurot, ehk 1000 000. Järgmine arv on miljard, ehk 1000 miljonit. Nüüd peaks olema 10 miljardit see arv. Järgmine arv peaks olema 1 triljon. Ja nüüd on Ameerika arv on võlg on 15 triljonit. Selline arv. Ja kõik, üks järgmine olema kõik kõik võlad kokku dollarites. Et ma arvan, et seda on päris keeruline ära maksta. Ja palju siis USA kulutab? Ühes sekundis tähendab üle liia. On niisugune natukene need pakid. Ühes minutis on 60 korda rohkem. Ühes tunnis kulutame nii palju dollareid ja veel kindlasti nii palju juurde trükkima või siis nukule vajutama vähemalt. Ühes päevas, ühes nädalas, nädal ei ole eriti pikka aega, üks kuu ja üks aasta. See on siis nii-öelda, mis suureneb nende, mida nad kulutavad rohkem, kui oleks nagu vaja. Et sellised väikesed visuaalsed pildid ka. Palju kui aega on veel mulle natuke aega. Kuidas kulgeb kriis? Nüüd ma räägin veel ühe huvitava asja ära. Lähen natukene teisele teemale. Et lähen bioloogiasse. Et maailmas on puudu eksponentsiaalselt ehk järjest kiirenevate majandusprotsesside kohta teooria. Ehk hüperinflatsiooni nende kohta on teooria puudu. Ja tooks teile sellise lihtsa näite, et
bioloogiast, et võtta bakter, panna tassi, et ühe minuti pärast on neid kaks, paljunevad kahe minuti pärast on neli, kolme minuti pärast kaheksa, nelja minuti pärast 16, eks üke järjest kasvaneks. Ja küsimus on lihtne, et kell 12 päeval paneme ühe bakteri klaasi, iga ühe minuti järgi paljuneb, ja üsse kell 24.00 on klaas äärmi täis. Ja minu küsimus on see, et millal on klaas poolenisti täis. Igaüks mõtelge ja siis kohe, kes täpselt teab, ärge kohe õigake, aga kes umbes ei tea, see võiks pakkuda. Sekus on keskelt. Minu. Õige vastus täpselt üks minut enne. Aga tegelikult see ei ole minu küsimus. Minu küsimus on see, et millal on aru saada, et klaas hakkab täis saama. Võt, juba hakkab paremini minema. Tund aega. Nii, vastus üks minut enne on pool klaasist, kaks minutit enne on veerand, kolm minutit üks kaheksandik, neli üks kuueteistkümnendik ja viis üks kolmekahendik. Ehk teiste sõnadega viis minutit enne seda nii-öelda pauku on klaasist täidetud 3% ja pole üldse aru saada, et on midagi suurt nagu juhtumas. Et kus koha peal me praegu selle koha peal oleme, seda on nüüd nagu... Noh, nagu raske natuke öelda. Mina püüaks nagu seda täpselt kohta ütlemalt jätta. Noh, selle sama kohta on ka nii-öelda veetilgaga, et kuidas ta nagu kahekordistub, et kui kiirelt saab staadion vett täis. Üks väiksed pildid ka. Samamoodi, et tegelikult 3% millal tuleb uputus. Siin on lihtsalt nii-öelda raha pakkumised, kuidas ta on kasvanud. Kõige rohkem on Araabia Ühendemiraadid Venema. Laias laastus on nii-öelda 10 ringis, 10-20 juures. Et hetkel veel klaas täis saama kindlasti ei hakka. Räägi nüüd ära veel lõpetuseks ka käesoleva kriisi etapid, mis mul on kirjas hakkas asi pihta finantskriisist. Kuidas finantskriis lahendati? Finantskriis lahendati väga lihtsalt, et raha tuli juurde, pankasid tuli päästa. Selle asemel, et pank oleks nii-öelda normaalne majandussubjekt, ütleme niimoodi, et turumajandus ei ole kriisis, kapitalism on tegelikult kriisis. Turumajandus tähendab seda, et ebamajanduslikult majandus ettevõte peab minema pankrotti. Mina ütlen, et kõik pangad, kes on halvasti töötanud, peaks minema pankrotti. Kuna nad ei ole läinud seda, siis on hakanud kohama seal vastutustundetus ja kui sul ühel kaalukausil on anda välja nii-öelda laen ja kaotada töö ja teisel poolel on võimalus teenida ise 200 miljonit dollarit, nagu nad seal on teeninud, siis loomulikult valitakse see ja minnakse mingite riskide peale. Nii-öelda finantskriis on hästi normaalne produkt. Sellele, et nii-öelda pankade pankrotti ei ole toimunud. Pankadega on veel see, et kui ma näiteks olen mingisuguse, ütleme nii-öelda, õmblusvabriku juht ja toodan piitsakud, mis hakkab rebenema, siis järgmine päev tullakse minu juurde hakatakse õietama. Kui ma olen pangas ja annan välja halva laenu või teen mingit jama, siis ma saan öelda, et antud varal puudub hind, puudub turg, ei ole likviidsust või ma võtan selle arvele soetamismaksumusega. Nii-öelda mul on võimalik petta ja peita neid asju. Ja seda tehakse päris pikka aega. Nii-öelda praegused pankade bilansid minu jaoks on nad, tegelikult on nad kõik on mõnes jäästi hullus olukorras. Nii-öelda esimene hakkas finantskriisist, mis jõudis siis ka majandusse, majanduskriis. Seda lahendati 2008-2009 samamoodi nagu panku päästeti. Hakati nii-öelda majandusse raha lisaks andma. Tehti auto tagasiostmise programmid, et autotööstus vastu peaks siin edasi edasi. Riigi sekkumine ja ettevõtet aitamine. See aitas kaasa natukene. Nüüd on järgnud sellele riikide võlakriis, ehk raha emiteerimine. Kuna tundub, et raha on probleemide lahendus, Bitcoinist me ei räägi, et kütus ja nii-öelda tegelikult on energiaküsimus, siis tuleb raha juurde anda. Eriti nii-öelda isegi Jaapani kohta on öeldud, et nemad ei mõtle, mis homne päev saab, vaid nad ei mõtle isegi, mis lõunaks saab. Nad on pärit huvitavas olukorda minna. Nii et hetkel veel ei ole inflatsiooni. Isiklikult ma arvan, et nad üritavad saada 3-5% inflatsiooni ja selleni kindlasti jõutakse ja mingil hetkel inflatsioon läheb käest ära. Siis tuleb hüperinflatsioon. Ja hüperinflatsioon pöörab kogu majanduse tagurpidi. Kui tavaline majandus on see, et ma ostan toorainet, puitu, teen mööbli, müün maha ja mul on rohkem raha kui enne, siis hakkab vastupidi olema. Ostan puitu, teen mööbli, müün maha. Mul on rohkem raha kui enne, aga ma saan vähem puitu enne. Nii-öelda iga ring, mis toodab praegu kasumit, hakkab tootma kahjumit. Sellele järgneb kaubapuudus ja suur segadus. Ehk teiste sõnadega bifurkatsiooni punkt, kus siis, mina prognoosin niimoodi, et see lahendatakse nii nagu varasemalt,
ehk rahareformiga. Seda ei toimu homme, seda ei toimu järgmine aasta. Ma ei tahaks raha, nii-öelda mitte rahalisi, vaid ajalisi piire panna. Ja ma arvan, et 2015-2016 me hakkame nägema mingid sümptome, mida me ei osanud ette näha. Kindlasti on võimalik seda pikendada. Esiteks on võimalik laene pikendada. Praegu see 30 aastase asemel anda 100 aastaks laen. On võimalik anda riikidele laene, anda 20 aastat laenu puhkust. On ütleme, igasuguseid trikke on võimalik veel teha. Et see sõltub poliitilisest otsusest. Aga mida ei ole võimalik teha? Noh, kriisi ei ole võimalik edasi lükata. Ja nagu me mäletame sellest Liibigi, sellest toredast tünnist, võib see hakata ka kuskil mujal pihta. Nii-öelda ühesõnaga me oleme natukene sellises keerulises olukorras, aga mida ma tahan ütelda kaose teooria järgi ikkagi nii-öelda on täiesti suur võimalus, et süsteem korrastub ennast kõrgemale tasandile. Et iga kord kõrgemale tasandile minnes peab olema süsteemis segadus. Nii-öelda mina seda kriisi ja segadust ei karda, sest see annab meile võimaluse minna edasi sellele tasandile, kus me pole ennem olnud. Ehk teiste sõnadega, praeguses olukorras me ei tea, mis moodi neid olukordi lahendada. Aga kõrgem tasand saab sellega hakkama. Selle kohta on Albert Einstein ka öelnud, et ära oota kunagi muidugi probleemide lahendamist nendelt inimestelt, kes seda põhjustanud on. Ja samamoodi, et eelneval tasandil me ei tea. Et me ei näinud ette feodaarsel korral, et tuleb nii-öelda kapitalism kui orjanduslikule korral feodaarsel. Me ei tea, milline on uus süsteem. Ja mina loodan, et tulevad alternatiivi energiat, tuleb võimalus, et me liigume ikkagi edasi. Ja lõpetuseks, kuidas mulle meeldib oma loengut mõnikord lõpetada, et kui me vaatame ajalugu, siis esiteks 10 000 aastat tagasi oli maakeral umbes 10 miljonit inimest. Praegu on maa peal 10 miljonit miljonäri. Ja lisaks kõik meie siin, kes me oleme, me elame paremini, kui elasid ühelda Egiptuse vaaro või 1000 aastat tagasi kuningad. Me magame pehmemates voodites, me sööme kvaliteetsemat toitu, me reisime rohkem, meil on niukene meelelahutus, me elame selle koha pealt, me ei tohiks oma elu üle kurta. Ja siin koha peal mina tahaks nüüd selle oma toreda ja optimistliku ettekande lõpetada. Aitäh!